Betahamu ita edehon ma Adonai, ita lopon ma patano batoan di hatu auta, ita dapoton ma tujolon di bohina ma hite puji-pujian, ita olopon ma ibana ma hite ede. Ai debata na tibul do Adonai, jala gajah bolon mengatasi sudia ka debata. Di bagasan tangan do akka ujahan di tanah on, jala gugu di ibana do pusun yaka dolok. Gugu di ibana do laut, jala ibana do tungo pasah. Jala tangan do jumadio tano darat. Beta hita mandukap do hormak soba, maksinggang mahita tujolo ni Adonai sitopa hita, ai ibana do debatata, jala hita bangso pinak mahanana. Jala hita bangso pinak mahana, jala biru-biru di tanganna. Sadarion au ditanggap kamu nia suarana, udah mata kangi hamuna songon uju di meriba, songon ari uju di masa pengujunan di halongonan. Uju nani ujunan niak kopumuna au, tung diuji au, atik pe naung di ida nasida pabai naku, tung 40 tahun bolon tung 40 tahun bolon leleng na au mak bias-bias mida suduti. Jadi nikuma bangso parwa ililu do nasida alai dang dita do nasida akadaraku. Jadi pola maguari au di bagasan kimasu bolo tung masuk nasida tu para di anakku.